Ham jotono ang tinin ng basmo tu wi phaiga nimki imo khai tin kona jat nimki imo phalno ko payan ma thogo misi dogono ang khai I nimki no belai ni thokjago ang agi purko misi dogan thage imo paisao gendo imo try khai no khai chai nai di ingka ang tabo kok tele oi thangsino jung imo khai ma tam tam manina ingka naji tabo ang I nimki khai ma pulan ane nangiro moida ang moida na khai ro hi bati be ada imo kap kaisai ro আপনার লগে মখ সম জানি যা চানা নাং মানছুক আঙিরা সম কিসারি রিখা তে আপনার লগে মো জিরা আস্তা নরা জিরা আস্তা রিবো মানো রিয়াবো মান ইমো হাঙ্গাতে বাহে মটো মঙ্গো আপনার লগে কাইলা জিরা কিসারি রিখা নিমকি হঙ্কা কাইলা জিরা খাপিও হঙ্কা জিরা রিখা আংখাই জিরা রিবো খাইসাও হঙ্কা বাহে মটো মঙ্গো আপনার লগে ইরো থকুফু ang samis kaisa lei rikhaira chung thokku bai ma tawa kaham kai sapik nai chung ma ke khaisa kaham kai sini sera rong boha wa hameng ya chung nogono tabo nimki bo khaisa man chung te phalno ka thana naiya no ani video no follow khaiga hankai puila ni simi nai tong hankai na joto no khaisa man nai ingka nai tawa ang joto thorok rei sapolo bai kaham kai hinkai ang tabum no tui kisa riwoi saping nai tui kisa rimani engkai song antas na mano tui kobang reka hangkai belai pek hai saya sini mo song kusu tuli ke ma saping ni mo najina ro tui kisa kai ang saping ki tongo engkai najita ba ni mo tui kisa ri saping bai ka ha mung ko naji he kliyong kha ang tabi mano 10 মিনিট তনাই পুইলে ন কিসা কান সাপি খাইছাই নাই দে নে পুইলে কিসা সাপি খাইছাই নাই খান অলতে গাবন খা সাপি খাইছাই মানো নাং তাও 10 মিনিট মনো খলগই তনাই ইংগে নাজি তাবো আং তাও 10 মিনিট উলা হাই ভাবি খেয়া আং তাবো খলং নাই খলগই মন আং তাবো তাইছে কাহাম কাই সাপি গই ইমনা আং কিটিং খাই সিগন জং হাই গুটি খাইনাই ন নাই তং দে Ani ro kap kaisa ne kaham no ongoi ro nimki 6টা nimki okor ka kap kaisa ne ingke naji tabo ang joto no kiting khaibe ke mano ingka norok te kaisa kok tong khangi ro norok jodi mano te bo balogoi salni ro ulo chana hingka kai no ro suta bo kisari ri mano suta ri hen ro baking powder phani mano ang khai ba logoi chana hingkai kono baking powder suta kono sapolia hingka sinimo mahai kai chungsai mano ingka naji tabo ani mo iko hul ba kya ang tagi mano sap nai ingka no gi tong hai gi phana saka kisa phuliri mano na da thokban phuliri mani mo mahai ke rikha hangke basin mo kaham flavor moto mongo saka mahai kisa phuliri rikha hangkai naji hita pa imhe ka sap kha phuli pa hangkai imhe ka saboi amolo ka tesa imhe ka sap kha ang Najita kasi ang hai bel khoi mono ani ruti bel jana mena ruti bel jana me beli tong ekdum patla khai sung patla khai ma belu bono gen najita bo angte kasa mono bo mahai kai no beli tong ekdum patla khai nimge hingkai sung patla khai ma belo Nge ba kaham kai monosir mo sabui ro hangkai ba patla khai beli rikha hangkai belai kaham Nge naji ani mo joto no belwa kemhe ke patla khai
Angiro gi saka kisa fului rikha noro gi tongthai riti kuri bongo gi rikha hanke bahai motom mongo mahai khai kha hankai sare rok te busana musung bahai motom hingka kai hingke naji tabo angno tabo samis bai nora kata samis nai kisa suklai rima numo nabo naithoka hingke bising ro kaham kai thok habui imo kaham kai munai hingke naji tabo ang kaisa korai boksa kai ro ang tak thoglui tong najai ro thok bisi nangya chun mo thok kap kaisa thoglui rikha kai no so 10-15 ta hai lusi khlai manang ro 6 ta khlainai gan mota thok bisi thok kutung khaya nangya thok normal kutung hingka kai no song khai mano hingke animo hor pura lem khai song thok tung kha hingke hor lem khai rinai hingke naji tabo angiro kaitham hai khichoni rikha no te mo mani kota tongkha hingke te bo sate joto kabang khai khai mano hingke angmo ta joto hor lem khai rikha sini bisi khoros nangyai ro moida hingke tai mani kaitham rok nogo jetong manai aboni song khlai chai mano nimki hingke naji tabo ani ek side ongkha ang ta yuno phili rikha naji no belai naithok soka ani nimki ba phal long ni saisa naithoka animo 1 minute hingka kai no joto song 20 minute mojani songmo kebo nogare phaiga hangkai mahai ke nimki khlai sari rohori mano song hingke naji tabo ani nimki baba ni khaisi no kasa ongkha ang bisi kasa khayamo kusu sakha karikha naji ani thogu ranya thok jeti rima namo song ongui tongo thok imo thok bisi ranya nimki khlai kha hangkai hingke naji tabo ang teisa ani je barba kitama abono boto khai iro ang khichoni tongo naji ani luchi mo naji nimki phuli phebe kya hingke aya hai teisa ani abo khichon mani bo ongi thang tabo phili rikha hai kaisa kai joto no phili tong naji hingke naji tabo ani nimki joto ready ongkha hingke ang tabo ongba khe hingke joto imo ang tabo tiffin chabai phanchai mano chabai urum kisa nawai so chabai chai mano mo hingke naji tabo ani nimki joto ready ongkha belai naithok sokha belai thogo ani mo ang chai nai kha hingke noro ani nimki khlai mano kebo naithok jagui tongkha hingke noro like khainani tapok di te noro kabang khai share khailai di te bell icon o sabano tapok di subscribe khainani tapok di
nang basanga toi sa hai ketal biru toi ang nang malai finai